présente que simplement le sujet de l'atteinte des... En effet. Acu akka yesfuǧǧuɣ diɣ uɣerda-yin a Les Égouts? Et qui fonde la citoyenneté, c'est-à-dire le fait qu'on reconnaisse en même temps. I d-ɛezzi teqqar. Ah, Malik, acu akka ɛni? Anwa-t ɛni wihin? Ur t-ssineɣ ara. Ay tfehmeḍ acu d-iqqar? Wihin a xtitu qqaren-as Macron, lprésident n Fransa. Ay yesfuǧǧuɣ, ala yeqqar ilaq ad yeḥkem Bouteflika. Ay asif i tinehra, tamurt-is yewwi-tt wesyax, netta icɣel-d yid-neɣ. Ad twehmeḍ a tinnat ittuwwet ɣef yimɣaren. Yukan ad twaliḍ tameṭṭut-is. Teɣleb-it s kra n 85 sna. Iḥemmel imɣaren. Ur ẓriɣ ara nekkini ayɣer. Yah, safi d tamɣart i yuɣ. Yerna netta yettbini meẓẓi. Ahat txemmem-as les papiers, daymi tt-yuɣ. Ad tewteḍ agejdur, ur teẓriḍ Ḥemza anda yenza. Argaz d aṛumi, ur s-texdem les papiers. Leɛnaya Ṛebbi susem fell-i. Déjà atan yerwi-d ɛezrayen-iw, teẓriḍ, mačči ḥaca wihin-nneɣ i ɣ-iqqimen. Tesɛiḍ les unités? Ih, sɛiɣ, ifliksi-yi-d Meḥfuḍ. Ay teḥwaǧeḍ les unités? Iwacu? Iwacu? Ad siwleɣ i yir ṣṣifa-yina, ad t-behdleɣ, ad sserseɣ akustim. Awi-d. Ha, yah! Ǧeɛḍam la dernière fois tkellxeḍ-iyi. Fkiɣ-am tsawleḍ tbehdleḍ-iyi. Ur tessineḍ ara ad thedreḍ taṛumit. Ẓer d acu ara m-iniɣ. Awi-d ad siwleɣ, neɣ tura ad s-iniɣ i yemma belli tleḥḥuḍ akked Meḥfuḍ. Yemma! Susem, susem ay tneɣ. Ax ad tessiwleḍ, ax. Tenɣiḍ-aɣ. D amikṛub i d-ifka Ṛebbi deg-m, ya Laṭif. Chantage. Ur yi-d-ttakeḍ ara ad siwleɣ. Rǧu kan. Ur d-ittripundi ara. Ixdem-as aripundeur. Meqqer ccan-is. Qqaren mi d-iṣuni kan, ixdem-d tin, ǧǧa message vocal. A Macron, ad ak-ǧǧeɣ yiwen umessage. Ay, iṣuni-d. Allô? Écoute, Macron. Boutef et l'Algérie, c'est pas ton affaire. La France est détruite et tu viens parler de l'Algérie. Izur wudem-ik a winnat. Écoute, écoute, il y a un proverbe kabyle. Ils disent, aqerruy-is deg ubellaɛ, netta yeṭṭamaɛ dellaɛ. Tu comprends pas le kabyle, je vais t'expliquer le proverbe-agi. Ça veut dire, occupe-toi de tes affaires et de ton pays. Essaye de ad tqeɛdeḍ ton pays, d'accord? Attan terwi akk dinna di tmurt-ik. Mačči d Lezzayer ukud ad tceɣleḍ. Ruḥ lhi deg wacu iḍerrun dinna deg uɛrur-ik. Fehmeḍ? Va éduquer ton peuple. C'est des sauvages comme toi. Ils ont tout cassé. Di terwin akk lḥala, sarɣen akk ddunit. Va voir les marches des Algériens. L'éducation, kullec. Nesɛedda les marches, Allah, Allah. Il y a même du couscous dans les rues. Et tu sais, j'ai mangé un couscous de la tour, de top. Ah, de luxe. Ad iḥrez Rebbi tifettusin i t-id-isewwen. Si tu vas le goûter, tu vas oublier ta maman. Eh, a winnat. Et si tu le goûtes, tu vas manger tes doigts. Même tifednin-ik ad ddunt. Azekka. Ay amcic aqerɛiw, tessekcameḍ iman-ik deg wayen i k-yexḍan. Lhi kan d temɣart-nni i tuɣeḍ. Eh, ta femme, on dirait c'est ta grande, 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 grande-mère. Allah ibarek. Tḥemmleḍ imɣaren a winnat, ah? Tecba tabucict yerɣan. Tecba talamiṭ. Neɣ aceččuy-nni, Allah, Allah. Ay ukan ad tceɛleḍ times, ad terɣ akk tmurt. Essaye de rester loin de l'Algérie. Attention. Tfehmeḍ neɣ ur tefhimeḍ ara? Aql-i ur ɣriɣ ara, yerna yerna ẓriɣ belli ur qqaren ara la France i d-iterwi. À la France i d-iterwit. Axaṭer la France-nni, c'est un nom féminin, ça fait c'est un nom E à la fin. Ad tehder i Macron, iyyaw. I Ɛziz, kemmini tura ay testɛelmeḍ amek ara hedreɣ. Nniɣ-am, ruḥ kan ad telhiḍ d ikniḥen-nni. Ɣelben wid n uḍebbal. Txuṣṣ-ikem kan lɣiḍa. Déjà ad s-ɛiwdeɣ, ah. Ur d-qqideɣ ara mliḥ afwad-iw. Oh, a Malik, teččiḍ yakk les unités bezzaf. Am qqareɣ susem, neɣ ḥseb d acu ara xedmeɣ. Je voulais dire aussi que le peuple algérien mačči n wudem-ik. Il n'est pas de ton visage, d'accord? Les Algériens sont éduqués. Kunwi tesserɣem akk la Tour Eiffel. Vous avez brûlé la Tour Eiffel. Alors que nekkni, c'est le contraire. Pendant les marches, on n'a rien cassé, au contraire, on a nettoyé, tout est resté bien. Il n'y avait pas de bagarre. Ton peuple a bagarré entre eux. Alors, occupe-toi de tes affaires. D'accord? Et oublie l'Algérie. Ne te mêle pas. Ur dxil ara tiɣeṭṭen-ik. Déjà, ton peuple, il te déteste. Eh, kerhen-k akk, ma ttafen ad k-ḍeqqren akkin. Ad teskecmeḍ iman-ik anda nniḍen. Tu vas voir qu'est-ce qui va se passer avec vous. Eh, i k-ittarǧun, ay asekka. Wellah ar teṛwum iqerɛiwen n lgaz. Teṛwam lgaz baṭel. Mi tura c'est bon, c'est fini. Ḍebbret iqerray-nwen anda ad d-tawim lgaz. Eh, en tous les cas, nekkni, ḥemdullah, aql-aɣ nesɛa akk lgaz de ville. Tiqerɛtin-nni akk d ayen nekkes-itent. Ma tebɣiḍ ad taɣeḍ, ceggeɛ-d. Partizi, acheter tiqerɛtin n lgaz ɣef tberwiḍt neɣ ɣef uɣyul. Eh, les solutions llant. En tous les cas, taberwiḍt, elle te va très bien. Ad d-terr fell-ak swaswa kan. Eh, kečč akk tinna. Eh, la sorcière-nni-inek, tamɣart-nni takerfuft. Ad truḥem ad d-tawim lgaz s tberwiḍt. Ad twalim acu teswa l'Algérie-agi. Reste tranquille, ne te mêle pas des Algériens, c'est pas ton affaire, sinon ad terwi fell-ak. Awen ssekneɣ nekkini, mazal tessinem ay Izzayriyen. Ax a xtitu, ah, am d-isbibbi Meḥfuḍ. Allô, oui, Ɛzuzu. Ça va? Occupé. Eh, d Malika i yessawin i temdakelt-is, ad s-d-tawi les cours. Qrib ad sɛeddint les examens. Akken i m-qqareɣ a xtitu. Ass-agi steɛfeɣ belli ɣur-i d-terriḍ. Ça va, teskiddbeḍ, ah? C'est normal. Terreḍ deg ufus-iw. Allah ibarek. Mi Meḥfuḍ-agi-ines d aṭehlul kan. Ussan-agi iɛeddan kan i nfuk les examens. Ah. Ɣaḍen-iyi igerdan ad d-teǧǧem ma tzewǧem. Yemma-tsen d mleḥnak, d taṭehyult. Meḥfuḍ-agi iɣleb-ikem. Lḥaṣun, smaɛceqet dinna mliḥ. Yewwi-ken uhdum ur tfaqem i ddunit. Rǧu kan ad ṛǧeɣ la télé.